Kembali lagi pemirsa di Kabar Pagi, hujan lebat disertai angin kencang menerjang Kecamatan Ulingi, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Akibatnya atap bangunan 3 kelas di Sekolah Dasar Negeri Tegalsari 4 Ulingi roboh. Pasca diterjang puting beliung, kondisi bangunan Sekolah Dasar Negeri Tegalsari 4 Kecamatan Ulingi, Kabupaten Blitar, Jawa Timur porak-poranda. Teras bagian depan, atap ruangan kelas 1, 2, dan 3 rusak parah. Meskipun kondisi sekolah dipenuhi puing-puing bangunan, namun proses belajar mengajar tetap berjalan. Pihak sekolah hanya memindahkan para murid ke ruang guru karena masih layak digunakan. Ditambah dengan curah hujan dengan intensitas yang tinggi, sehingga kemarin itu kebetulan hujannya lumayan deras, sehingga pada malam hari atap ini roboh. Untuk saat ini proses belajar mengajar seperti apa, Bu? Proses belajar mengajar alhamdulillah tetap berjalan lancar, hanya karena situasi seperti ini anak-anak akhirnya kita pindahkan. Jadi anak yang menempati kelas 1 ini akhirnya kita pindahkan ke ruang guru. Sementara untuk ruang guru kita menempati ruang perpustakaan. Diketahui kondisi bangunan SD memang sudah lapuk dan rawan roboh jika hujan melanda kawasan ini. Dalam waktu dekat, pihak sekolah akan berkoordinasi dengan Dinas Pendidikan untuk memperbaiki ruangan yang terdampak. Dari Blitar, Jawa Timur, Muhammad Imron, TV One mengabarkan.